ivyo bakuvuga ubu rero waza washitse ku mugabo wanje wiyambika amapantara kubano usubira ku bintu ku nguvu z'abandi suko ubu sigenda ubusa kwera wewe suko je ndaje kukwihaniza sinkeneye ku mugabo wanje sinkeneye uwo mwana wanje wozomurera uwo mwana wawe wanje uzomurera sishaka wiyambika impuzu zitaza ntizize nanje kayeshana arambara nkabego ipantaro narayambara ikamfata apana ubu mezuku ubu rero ndakwihanije sinkeneye ku mugabo wanje sishaka uraheza kuvuga ahari ukuvuga iki wewe nawe uravye kuvuga washanowe ngo urafise ibyo uvuga wanda yawe ubiza ndakubwira sha turabona ingene mbanza ndabikwanze ongera undabe nawe banadusa jewe nturambona mu rugo iwawe kandi sinzi impamvu uje kuronderera umugabo wawe ngaha ndibaza ntaba ngaha aba mu rugo iwawe kandi nubwo yoza ngaha yabaje kubera utamufata neza wewe ntabwo turi revime sha owe nanje naho ranganuka ariko kandi ngaha ni mu rugo iwanje kanda kwirukana ukagenda ngaha nta mugabo wawe ndasanga ano musi uzosanga mu rugo iwawe twicaye n'umugabo wawe ariko ngaha bizotiba bija kumugaragara ivyo wishimirije rero ku bagabo babandi n'abandi baricyaza je nkeneye ndakwikome ku mugabo wanje ndakwikonye sinkeneye uzuraga ivyo urondeye apana ivyo je umugabo wanje arondeye umwana wanje yitwe n'inzara kizire ku mugabo wanje Chérie. Umugore wanje mwiza mvumeze gute? Ushaka se babiteye? Nyene nubafise isoni imbere zawe kubibaye kuvyo mbonyemwo nyene ndumva no gusemba bazi urabizi ndagukunda ariko ndagusabye imbabazi kubibaye. Sheri bose nawe nakubwiye ubone ubonye umwanya ubonye kubera ko unkoreye ibintu unkoreye ikosa riboneka ugiye kumaramaza kumubanyi vraiment umwana nagaburiye nama ndakubwira misi yose konci nyuma raba ivyo ukoze ushaka kumaramaza gusa misi yose nigiki wamburanye ngaha kugira ngo ugende kumubanyi. Madame pardon ku vyabaye nabonye nakoze ikosa kandi narakoze ikosa no ku bantu benshi batandukanye ariko nabonye ko atari inzira nziza yo kugendamo kuguma ntwara abagabo b'abandi ndakwingiriza ububare ku bintu bikubayeko nanje je nshobora gukura nk'ubakora uko kw'iwanje bikamba ko kandi bikambabaza ndagusavye umbabarire jewe abagabo ndapfuye inyuma n'umugabo wawe guhera ubu avyumve ntitukiri kumwe avyumve ngaha muri kumwe nitukiri kumwe ngomba nigero iwanje Imana yanteguriye tuze twakora uko kwacu nanje gusa nkeneye bibaye ko bizava biba mu rugo iwanje nanje. Urumva ko nawe nyina gusabye imbabazi katazovyongera ariyo mahirwe rero ushobora kunyongera nk'umugabo wawe urabizi ndagukunda amahirwe kugira ngo umwana wanje azavuke mu biganza byanje nawe ivyo muvuze byose onuje muravyemanza ko mutazobisubira je kubwo kwemera ko isezerano nagusezeraniye kandi kibondo canje nashaka ko kugihemukira ngo kizofe cangara ndakubabariye ari ukazosubira Imana yo mwijuru yonyene kandi ubundi abona n'ubuhagaze.